Mare, li stai prendendo sopra, tutto Tranquillo Diventa più basso Diventa più basso Con le gambe più piegate Con le gambe più piegate Bravo, con le gambe più piegate Che Mare è migliorato tanto Ma va, troppo Mare Mare per ora non ti metterò a fare i vingiati Mare Che cos'era? Che cos'era? Tranquillo Oh, sì Basta